30 yıldır öksürmedi bile diyemem ama öksürüğün mucizevi tarifi budur. Sonuca çok şaşıracaksınız. İşte tarif. 3 diş sarımsak, 1 tane limonu yıkadıktan sonra kabuklarıyla birlikte küp halinde doğrayın. 100 gram zencefil, 1 tatlı kaşığı tarçın, 100 gram balı blenderdan geçirin ve süzgeçle suyunu ayıklayın. Her sabah aç karna 1 yemek kaşığı için. İlk günden öksürüğünüzün geçtiğini fark edeceksiniz. Faydalı bulduysanız paylaşın, sevdikleriniz de faydalansın.